أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم Lansonkoŋ Forum. السلام عليكم Kambiyankoolu. السلام عليكم UDP-nkoolu muumee bee. السلام عليكم Ousainou Darboe, m be ali kontoŋ na, m be UDP bee kontoŋ na, m be Gambia bee kontoŋ na. Bii luŋ baa la, bii sibuti luŋ baa la, July karoo tili 15, m be ali kontoŋ na, talaŋ 1 tambita miniti 25, bii sibitoo la. Alamaa Ala ye n so kayiroo la Brikama saatewo kono jaŋ, Lansonkoŋ West Coast. M be ali kontoŋ na, m be Brikama bee kontoŋ na, m be n na chairmanoo kontoŋ na, Yankuba Darboe, m be n na kansuloolu bee kontoŋ na, m be alimaamoolu niŋ alikaaloolu kontoŋ na, m be n na dimbaalu kontoŋ na. M be Yusufa Caam kontoŋ na, m be Yusufa Caam kontoŋ na Sabiji kono, m be Sabiji bee kontoŋ na, m be Gambia diŋolu bee kontoŋ na, m be n na dipitewolu kontoŋ na, m be n na moolu bee kontoŋ na. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. A bee maŋ ke saloo ti, bari a balafaa warata. Ɲiŋ ne balafaa warata balafaalu bee ti. Foloo, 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 Gambia ye i la siloo meŋ dadaa, n ka kodoo soto jee, a ka n nafaa, Adama Barrow ko a ka wo le luwaasi. Muŋ ne ye a tinna Adama Barrow ka wo luwaasi? Kodi soto dulaa te a ye duniyaa kara wo kara, nte Lansonkoŋ Kee le ka diyaamu. Niŋ kodi soto dulaa be a la, wo to a ye fata n na birijoo ma. Kuu be ke la ali la Gambiyanolu, ali be saŋara la. Kambiyankoolu ko, ali faŋo ye a je daa wo daa Gambiya nafaa si soto jee, Adama buka soŋ moo ye taa jee meŋ si nafaa dii n na. Because Adama ye ɲiŋ loŋ ko a ye kodoo soto le, ate niŋ mennu be ɲoo kaŋ i ye kodoo soto le, hani Gambiya tiɲaata, atolu dookuulaalu be ke la ali bee ɲaa la. N fele Brikama jaŋ, Brikama Daasilaame. Niŋ i bota Jah Oil meŋ be, niŋ i bota Brikama saatee baa kono, aniŋ niŋ i bota Kombo. Wo Jah Oil, niŋ i tambita a la i ka futa oil station ne ma fo New Oil, niŋ a junction to, m be jee le to, nte Lansonkoŋ Kee, niŋ i dunta wo la i be n je la le. Bari m be a fo la ali ye ko Kambiyankoolu, ali ali kuŋo wuli, ali ye ali la bankoo dookuu. Kambiyankoolu ko, ali kafu ali la kansuloolu niŋ ali la chairmanolu ma, ali ye ali la bankoo dookuu. Duniyaa bee kewu, ŋa meŋ bee taama, a bee ye Gambia le daŋ. Aduŋ Gambia le ɲanta duniyaa bee deŋ na. Because baa ye n na bankoo fara le, biriŋ Tonkoŋ fo Tonkoŋ. Aduŋ Gambia ye lonnaalu soto, bari i buka jooraŋ saŋ ka a dii lonnaalu la. Because mansakewo meŋ be ɲaato, Adama Barrow, a ka a kuŋ kiliŋo le miira a niŋ a la dimbaayaalu. Bari n kalita Ala la, n kalita kiilaa la. Kuu be ke la Gambiyankoolu la, a te ke la moo la. Domoroo be sonto la, feŋo bee be sonto la. Starvation will be come in the Gambia. I say, I am Lansonkoŋ Kee. M be UDP Fiŋilaane chapter kontoŋ na. M be Bobu Touré la chairmanyaa koto, Alhaji Jabi la secretaryyaa koto, Keba Sabally la PRO-yaa koto, aniŋ Mustapha Minteh ɲolu, ka taa Mbaye Ceesay ɲolu, Mami Bajo ɲolu, Bobu Touré niŋ a la dimbaayaalu, ka taa Farimata Jaiteh Kabba ɲolu, ka taa Sali Jammeh ɲolu, ka taa Sali Sumaila Bojang ɲolu, m be ali kontoŋ na baake, nte Lansonkoŋ Kee, aniŋ n na Balo Drammeh ɲolu, Wandifa Kanyi ɲolu, Sekouba Drammeh ɲolu, aniŋ UDP, m be n na Ba Seku kontoŋ na, Ba Seku Kasseh, m be i kontoŋ na baake Fiŋilaane kono. M be UDP diŋolu bee kontoŋ na, m be ali tentu la, m be ali jayi la. Ali ye a kata baake. M be Fiŋilaane chapter kontoŋ na. M be European chapter kontoŋ na. M be America chapter kontoŋ na, Lamini Ceesay ɲolu, Lamini Sillah ɲolu, ka taa n na moolu mennu ye a loŋ ko, wo le mu UDP la moolu mennu be America kono, m be ali kontoŋ na, UDP la moolu be daa wo daa. Bari n si ɲiŋ fo ali ye Gambia diŋolu ko nte le ka diyaamu, m be Brikama le. Adama Barrow a ko, niŋ i te n na bankoo samba noo la, a fo n ye. Yaya Jammeh ye ntolu fee, Yaya Jammeh, ntolu la moolu banta Yaya Jammeh la kuwolu la, because of Ala ye ite le ke mansa ti. Bari moo meŋ ka jutu bankoo moolu la, i jututa Gambiyanoolu la, patiyo meŋ ye londi i ye jutu a la, ɲiŋ Adama Barrow. Bari Adama, i ye meŋ wo meŋ noo nte la, n lafita a la, i ye meŋ wo meŋ ke noo nte la, n lafita a la, bari n maŋ lafi i ye feŋ ke n ye. Because nte lafita i ye a ke Gambia le ye. Nte ko, niŋ i maŋ feŋ ke noo Gambiyanoolu ye, Gambia la bankoo te i bulu. Billahi wallahi, atolu meŋ ka kata Adama Barrow la, Adama Barrow ye janfaa meŋ ke ntolu la, Sidi Njaay meŋ ko Adama Barrow te kaŋ la jaŋ. I ka taa wo le fee Angalteeri ka tooɲaa foobaliyaa ka fo n ye ka a wo daa muŋ ne ke. Adama Barrow, Sidi Njaay la dipiteeyaa aniŋ bii teema kari jelu? I ko ka Adama Barrow, i ka Sidi Njaay, i ka wo le kii Angalteeri. Duniyaa bee, a ye duniyaa bee fandi Gambia la le. Duniyaa bee, a ye fandi Gambia la le. Ka taa Sidi Njaay award Angalteeri, i maŋ award even Gambia. I ka taa fee Angalteeri, i ka bankoo la kodoo duŋ a kuŋ. Bari Adama ko a, Ala be kiitii la n niŋ i teema. I ko ka Sidi Njaay meŋ ye ite bayi, fo ECOWAS ye samba ko te kalindi la jaŋ. I ko ka wo le deputy speaker ti, aniŋ Fabakary Tombong Jatta speaker, Mambury Njie ɲolu, Seku Umar Faye ɲolu, ka taa Mama Tankara ɲolu, Alhaji Ceesay ɲolu, n duŋ Alhaji Ceesay, i lafita ke la meŋ taa caati. Ntolu la malunte de. Gambia diŋolu, bari billahi, wallahi, tallahi, Adama Barrow, Ala ye n saŋ wo le ma. Alamaa Ala ye wo ke. Nte la n soŋ. Ala wo Maarii Mansa Kallaŋ-jawo. Alamaa Ala ye n saŋ wo le ma. N fele Birikama. N na moolu, miira kiliŋ be n bulu. N ɲanta ɲiŋ dulaa fahaamu. Kaatu ɲiŋ ka n na ɲaatonkoolu tiɲaa jee baake. N ka i faratindi. Yaya Jammeh le palaasoo dii kari la. Président Barrow le palaasoo dii kari la. Yaya Jammeh le kaata ko kuuri, ate le buŋo diyaa la. Yaya Jammeh le ɲiŋ ke. N ko, last time m bara a fo ko groupe doolu kono a maŋ mee. Yaya Jammeh be Gambia bankoo kaŋ, a ye sanji 29, ŋa bara bankoo taa la waatoo meŋ na. A ko, a si be sanji 29. Wo sanji 29, a nana ka palaasoo dii jumaa le la? Nobody. A ye koridaa jelu le soto? Hani koridaa kiliŋ a maŋ a soto. Muŋ ne be a bulu? Motoo te a bulu. Feŋ feŋ te a bulu. A naata bankoo taa. Biriŋ a ye bankoo taa sanji 22 koolaa, biriŋ ŋa a bayi, a taata Equatorial Guinée. A maŋ moo samba Maka. A maŋ motoo saŋ moo ye. A maŋ palaasi dii moo la. A maŋ koridaa dii moo la. Muŋ ne a maŋ a ke noo? Ka munta niŋ i ye a je a ye a ke, wo sanji 22 kono, kaatu ko ŋa bankoo meŋ sika ŋa a karafa a ma. Bayiri a ko karoo, a ka kaŋ ɲe karoo, bankoo moolu le ka karoo faa a ye. Woto bankoo moolu le palaasoo ɲiŋ dii a la. I ye semboo dii a la, ko ate si kali moolu tomboŋ, ka palaasoo dii i la. I ka a ko m bee te ke noo président ti, moo kiliŋo si ke noo président ti, ŋa a dii, ŋa wo palaasoo dii itelu la. Ŋa ite fanaŋ allow ntolu kono, i si kali moolu tomboŋ n ye, i ye palaasoo dii i la, niŋ minnu be dookuwo ke la. Niŋ a naata wo moolu tomboŋ ali kono, wo maŋ miini ko a be wolu maakoyi kaŋ ne. A ka i maakoyi muŋ ne la? I ye bankoo dii moo bankoo diŋ. A ye i ke président ti, i ye a ke ministre ti. A ye i ke président ti, i ye a ke gouverneur ti. A ye i ke président ti, i ye a ke chef ti. Jee. A ye kana a mura ko buloo kusoo maari, ka a ye wo ma, a ye maakoyiroo ke, a ye ɲiŋ meŋ ke chef ti, a maakoyi le. Woto wo le ate maakoyi, kaatu wo le ate ke président ti. Ŋa miira wo le semboo warata bee ti. Bari ntolu le moo le ka ɲiŋ miira siifaalu soto kono. Hani fo, Yaya Jammeh le moo faa, niŋ i ko i be a fo la, ka a fo ko bari a ye moolu nafaa le, a ye ɲiŋ niŋ ɲiŋ ne ke, a niŋ a ye siloolu dookuwo le, a ye feŋolu dookuwo jana le. A tara wo dookuwo meŋ ali ka a fo teŋ, atolu le a bula wo dookuwo la, anduŋ ali ka a joo le, a maŋ tara a ke kaŋ free. Kari faa joolu be looriŋ a ye? Niŋ ali ye a ke président, a ka i be tara président yaa la jaŋ ne, bari joo te i jee de, a te soŋ. Bari ali ka a joo le, ali ka a joo joo le faŋo, joo meŋ ye a loŋ ko, wo ne siyaata bankoo moo bee le joo ti. Number one. A ka meŋ soto moo buka a soto. A maŋ naa daŋ joo faŋo dammaa la. Bari a la haaju meseŋolu niŋ a la haaju kotoŋ niŋ a la musoo la haajoolu niŋ a la family kuwolu bee, bankoo moolu le be looriŋ a ye wo bee la. I si a je a bula dookuwo meŋ na a si a ke noo. Anduŋ wo dookuwo ɲiŋ maŋ a fo a ye ko i be i faŋo kodoo naafuloo dookundi la. Bankoo la naafuloo ko wo le diyaata puru a ye a dookundi. Yee, i moo bula dookuwo la. Anduŋ in fact wo dookuwo faŋo maŋ tara a ke kaŋ a ɲaama, ka a ɲanta ke la ɲaamiŋ. Bari a wo domandiŋ meŋ ke, a naata muru, a ka ali taa, a ka ali faa, a ka ali seene, a ka kuu jawoo bee laa ali kaŋ. Wo jawumaa, niŋ ali ka ali be a fo la, ali ko wo dammaa maŋ ɲaŋ na fo la, ali kendemaa fo la ɲaŋ na fo la, a ye muŋ ne kendemaa ke? Meŋ keta ali surprise ti. M maŋ a loŋ. M bee ŋa a je le, niŋ i ye a je ɲiŋ moto baa saŋo be bula le ko a niŋ fonkoolu deŋ. Moo meŋ ye a loŋ ko i nene maŋ i miira ko hani helicopter i be a soto la i la baluwo kono, i nene maŋ i miira wo la, i ye naa a je ke président ti. A ka jere i ye miliyoŋ 10 bondi, i ye taa i ye a duŋ moto kono, moto baa, i ye bula a kono. Bari moo meŋ ye a loŋ ko a ye moto jamaa, motoolu faliŋ faliŋ ne, janniŋ a be ke la président, wala janniŋ a be palaasoo soto la. Moto buka naa wo attract kotenke. Moto buka muluŋ wo doolu ɲaa koto feŋ na. Dankoto nda haji taamandiraŋo le mu. Boŋ niŋ i ye a je, Yaya Jammeh ɲolu, Adama Barrow ɲolu, kete ɲiŋ moto baa niŋ kuu baa kewolu la teŋ. Muŋ ne ye a saabu? Wolu nene maŋ ɲiŋ miira le baluwo to, ko i be helicopter faŋo soto bitaŋo la meŋ. Ɲiŋ ne mu kuwo ti. M be APRC nkoolu doolu kacaa lamoyi kaŋ, i dammaa le be ɲoo la. Komeŋ, I ko Yankuba Koli la kuuranta, fo a be lopitaani fo mintoo le, i ye a nataali je ko social media, because of it, mennu tuumi wolu le mu Noto Alliance moolu ti. I dammaa le niŋ wolu le be ɲoo la. So, wolu ko, wolu la fondinkoo doo ko, comme Yaya Jammeh le juloolu be bo kaŋ, mennu ye a jamfaa le juloolu be bo kaŋ wolu bala. Gonto ka jaakali le. Kaatu ko, Yaya Jammeh jamfaa, niŋ a moo wolu si a saabu moo ye ɲuŋ kuuraŋo la. Woto Yaya Jammeh faŋo ɲaata kuuraŋ ne, wo nte bii ti. Yaya Jammeh, a ye peresidaŋyaa soto ɲaadii le? Former president, President Jawara, Alamaa Ala kafari neema ke a ye, wo le ye palaasoo dii Yaya Jammeh la, a ye a katandi a faŋ na. A be a bala. A ye chance soto wo le to pour ko coup d'État, a ye wolu foloo jamfaa. Naata munu tooɲaa tooɲaa lafita a naati la wo le to, comme moo ye palaasoo dii, bari a ka ɲina Yaya Jammeh la a ke teŋ, ate le palaasoo dii a la, ate le kotoo dii a la, ate le buŋo dii a la, ate le feŋo dii a la. Niŋ wo dammaa, dammaa, dammaa le mu, ali ka meŋ fo a be wo le ɲaama. Jamaa le ye Yaya Jammeh sii State House o kono, janniŋ a be ke la president ti. A wara wo le mu Jawara ti. Wo Yaya Jammeh le kidoo sika ka Jawara bayi ka a jamfaa. Aniŋ mennu ye wo ke, aniŋ i naata. A naata muru wolu bee kiliŋ kiliŋ jamfaa. Because biriŋ i be bankoo taa la, i d'accord meŋ na. Biriŋ i be bankoo taa la, i lafita faliŋ na, wolu maŋ tara wo kuwo ɲiŋ to. A ye i bee jamfaa, kaŋo le kaŋ. A ye i bee kiliŋ kiliŋ jamfaa. A ye doolu faa, a ye doolu bayi. Fo ɲiŋ ne jamfaata. Angaloo ka a fo meŋ na, what goes round comes round. A ye wolu jamfaa, a ye i la patiyo tu i bulu. Wo jamfaa kiliŋo murata ate fanaŋ kaŋ. A ye patiyo meŋ loo, ŋa a miira fo Ababacar Tombong Jatta ɲolu ye wo patiyolu taa a buloo kono. So, niŋ ali ko fo Ababacar Tombong Jatta niŋ a la moolu le la Yaya Jammeh jamfaa, wo le ye a saabu Ala ka wolu punish. So, fo silaŋ, Yaya Jammeh le jumaa ti, muŋ na Ala maŋ ate punish a la PPP jamfaa la, aniŋ mennu ye APRC loo ɲoo la, mennu ye bankoo taa ɲoo la? Different le. N ka a fo le, n ko, Lawyer Darboe niŋ a la moolu ye bataa meŋ ke ɲiŋ bankoo ye. Comme Gambia le, m bee ŋa a loŋ wo le ɲaama doroŋ. Tooɲaa, tooɲaa. N na katalaŋ buka wo le jayi. M maŋ a loŋ de, même, anduŋ n na moo kendoo m maŋ lafi a la. Bari hani n na moo to kuu kiliŋ, niŋ i mu Ala ɲaasilanna ti, i si soŋ tooɲaa la. A la katoo dii a la. A la tooɲaa laa a buloo kono. Sanji 22 moo mennu be keloo ke kaŋ pour ka bankoo bondi alihaaloo kono. Anduŋ i ka meŋ bee fo, ko niŋ i ye a je i lafita bankoo la, ka a bondi wo mansakundaa doo bulu. I ka i dante meŋ na. Moolu naata a je ko yaara faŋ tooɲaa le mu a bee ti. Wo le mu biriŋ Janneh Commission keta, tiɲaaroolu mennu keta, kasaaroolu mennu keta. Biriŋ TRRC loota, moolu lendi kasaaroolu mennu keta. Kuwolu mennu keta bankoo kaŋ. A tooɲaayandi ko yaara faŋ UDP, Lawyer Darboe niŋ a la UDP ka meŋ fo moolu ye kunuŋ, a bee mu tooɲaa le ti. Hani a danta ɲiŋ faŋo dammaa, dammaa, dammaa la. Wo ɲanta ke la credit baa le ti Lawyer Darboe niŋ a la moolu ye. Bari bii wo Lawyer Darboe ɲiŋ, i ko le ko moo jawoo ti, a keebaayaata le, a keta teŋ ne, a seta teŋ ne. A keebaayaata le, m bee ka wo le duwaa. Ŋa a miira m bee ka siimaa le duwaa, waati wo waati niŋ n salita siimaa niŋ jaatikendeyaa naata jee firiŋ, m bee ka duwaa wo le. Sii dooyaa moo buka wo duwaa de. Haa. A keebaayaata le. So niŋ i keebaayaata i maŋ ɲaŋ na palaasoo mara la. Niŋ ite keebaayaata i maŋ ɲaŋ na ke la feŋ ti. Aniŋ ite meŋ ke ɲiŋ kumoo fo, ite ka keebaa duwaa luŋ wo luŋ. Siimaa ye ko le duwaa pour i keebaayaa. Pour i keebaayaa. Tumoo meŋ na Darboe hakkiloo be a bala, a sonomoo be a bala, kuwolu bee be timmariŋ. Muŋ na tule je kotenke. Bari jawuyaa, hasidiyaa, wo doroŋ. Wo doroŋ. Wo le ye a loŋ ko keebaa ɲiŋ a la ɲamoo wo le be bo kaŋ Gambia bala. Haa. Ntolu mu n faŋ jawoo ti, bari niŋ wo nte, moo meŋ ye a loŋ ko janniŋ a be duŋ na mansayaa kono, daanaka a bee le be a bulu. Lawyer Darboe hani a keta président ti bii, a be muŋ ne domo la, a be muŋ ne soto la baluwo to, a maŋ meŋ soto kunuŋ? Nte wo maŋ a je de. Taama kuu nte. Domori kuu nte, a lafita meŋ na a ka wo le domo. Koridaa le be a bulu. Buŋ jaŋo le be a bulu. Kodoo be a bulu. Muŋ ne be jee kotenke? Tooɲaa palaasoo ka moo faliŋ. Bari jamaa jamaa, a maarii naata palaasoo to ɲaadii le? Wo fanaŋ ka kummaayaa jee le de. A maarii naata palaasoo to ɲaadii le, a ka kummaayaa jee baake. Fuwaaroo meŋ ye a loŋ ko i be deembe naa palaasoo to, i be ke la président ti, hani butuutoo te i buloo kono. Feŋ te i la account to, feŋ te i bulu. Wo maarii si tara noo ka faliŋ, niŋ a naata ke président ti, a ye bankoo la naafuloo bee je a buloo kono. Ka tambi moo la meŋ ye a loŋ ko miliyoŋ le be a bulu, janniŋ a be ke la président ti. Bari n ko n bee ɲaa ye a je le. ECOWAS soojaroolu te tara Adama Barrow kunna fo sanji 15, m maŋ a miira wolu fanaŋ be soŋ na wo la, foloo, foloo, foloo. Sanji 15, m maŋ a miira wolu fanaŋ be soŋ na wo la. Anduŋ, meŋ fanaŋ faŋo ka maakoyiroo ke baake wo kuwo ɲiŋ kono, puru ECOWAS be tara Adama Barrow kunna ɲaadii le, a si confidence soto noo, hani tilibuloo siinoo fanaŋ a si kalaa ke noo. Wo le mu Macky Sall ti. Wo Macky Sall kabiriŋ wo ye saroo dii a ka a kata le. Baa, nte maŋ a miira Adama Barrow be soŋ na Macky Sall ye taa a ye a tu State House aniŋ Gambia soojaroolu. N ka ɲiŋ fo le. A maŋ haaɲi wo la. Because nte maŋ a miira Macky bi taa, ECOWAS tu Adama Barrow kunna wo ɲaama. Yoo, tumandoo baato a te muru noo la naŋ ka a fo moolu ye ko n ŋa meŋ fo a keta n fee le, ko n be tambi la taa taama la le, n be a ke la le. A te wo ko la la bulu le saayiŋ. Kaatu a daa ye a dundi already. Tumandoo a be tara a kono le, bari a te a fo noo la. Bari n maŋ a miira a be paree la ka wo ke. Haa. Kuwolu mennu be a kunna, a siyaata, kuwolu siyaata a kuŋo ti le. Ɲiŋ moolu ye kutuŋ a la le already. Adama Barrow la mistake faŋo, ate la mansayaa a be ke keloo le, a ka ke jumaa le keloo, Lawyer Darboe niŋ UDP. Ate ɲinata bankoo la. Ate maŋ a loŋ ko bankoo maŋ ke Lawyer Darboe ti, bankoo maŋ ke UDP ti. Moolu be Gambia bankoo kono mennu ye a loŋ ko hani i maŋ tara Adama Barrow kafoo kono, bari i maŋ tara UDP fanaŋ to, aniŋ i maŋ tara Lawyer Darboe la kuwo to. Anduŋ aniŋ wolu bee be dendiŋ bankoo la le. So ate ka bankoo ɲiŋ, bankoo, kuwolu ke bankoo kaŋ ka palaasoo dii moolu la puru ka UDP nkoolu kamfandi. Hani wolu be palaasoo, wolu be tiɲaari kele, tiɲaarilaalu ti. Ɲiŋ bee mu Adama Barrow la mistake le ti. N si a fo tawo, kaatu ɲiŋ ne mistake ti. So ɲiŋ ne be keriŋ. Mandinkoolu ka a fo le ko Ala ye i buloo kosi i ye mee doŋ. Wo le keta Adama Barrow la. Ala ye i buloo kosi a ye naa mee doŋ. Niŋ wo nte ɲiŋ ɲanta buuɲaa siifaa soto la. A be n ka a fo ke la number one ti duniyaa kono. Number one. Haa, niŋ a ye kuwolu ke a ɲaama. A jiita sanji 3. A maŋ a daa duŋ politikoo to. A maŋ dulaa kiliŋ faasaa. Fo a ye parti bee bula, i bee loota i fayi jee. A si tara a la kayiroo kono, a la buuɲaa, laakira faŋo a si ke noo, wo dammaa, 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 dammaa faŋo a si arijana. Kaatu a ye kaŋo le timmandi, a ye foroyaa ke, a ye mansa tallaa la tooɲaa sabatindi. Bari tumoo meŋ na a ye bankoo jamfaa, a ye UDP jamfaa, a ye a faŋo jamfaa, a ye Ala jamfaa, a te happy la, wala a maŋ happy. Niŋ wo nte nuŋ, niŋ a tuma Adama Barrow maŋ kuwolu bondi a noo to, fo a ye kuwolu bee ke a ɲaama. A ye reform ke, a ye statutory reform ke, constitution bukoo kutoo dunta, a jiita sanji 3 la, TRRC keta, Janneh Commission keta, kuwolu bee taata, a ye kuwolu bee samba a ɲaama, a jiita sanji 3 la. N si a fo ko a be ke la number one ti duniyaa kono. Duniyaa bee si a buuɲaa, ye a horoma. Fuwaareyaa ye a koo dii wo la le. A niŋ buuɲaa niŋ horomoolu be faa la, aniŋ nii tenkuŋo. Haa. Bari tumoo meŋ na, 2016 ending, n si a fo 2017 beginning na ŋa a sindi. A siita siiraŋo kaŋ. Wo that very 2017, a ko Fabakary Tombong Jatta ɲolu naata a nooma, ka a fo a ye ko ɲiŋ mennu ye i sindi teŋ, ɲinnu maŋ lafi ite la. Ntolu mennu ko ite sii la, ntolu le lafita i la. A ɲontoo le ye a kuma fo, n ko n na muna moyi n tuloo la. Haa, tumoo meŋ na ate sindoo koleyaata ɲaamiŋ. Ko a niyo te bo la jee, a te a faa la, moo maŋ yilla wo. Moolu le pareeta kuwo bee la. Hani itolu be faa la, a te i kana. I ye sii wo saŋo faŋ, mennu ye i sindi, ɲiŋ doolu ka naa, mennu ko ite sii la, pareeta ka i faa. Wo doolu ka naa ka a fo i ye ko, ɲiŋ mennu ye i sindi, wolu maŋ lafi i la de. Ntolu le lafita i la. Ntolu le si i maakoyi noo fanaŋ. So, i ye wo doolu bayi, i ye ɲiŋ doolu katandi i faŋ na. Mennu ye président kotoo ɲiŋ filindi, i ye wolu katandi i faŋ na, puru i si i fanaŋ filindi. Wo le keta. I ko i ye meŋ tutu, wo le ka faliŋ. I te tubaaɲoo tutu la ɲoo ye faliŋ i ye de. I ye meŋ fii, wo le ka faliŋ. I ye a filindi, i maŋ a je bii a be silandiŋ. I ka ɲiŋ sila baa meŋ bee ke teŋ puru ka fo la siiraŋo la, a ka i silaŋ baake. Because muŋ ne ye a saabu, a maŋ ke fuwaareyaa le mu de, walla ko meŋ soto be fo la wo le dammaa hani. Bari ke baaroolu mennu ye a loŋ ko i ye a ke, i faŋo ye a loŋ ko a niŋ siloo maŋ taa. Muŋ ne mu naa buloo kuwo ɲiŋ noo to, walla ɲiŋ ne ka i dewu. Ɲiŋ doroŋ. So, ɲiŋ ne keta. Adama Barrow bii, a buka suutoo sii noo. Andi i ye a je, i maŋ a je kafoo loota saayiŋ, kurupoolu je le ko no third term. I ko no third term. Yes, a jarita ka loo, bari nte maŋ a miira Adama Barrow be miira ka taa third term la. No. Ŋa a fo nuŋ n na kacaa doo kono nuŋ. N baadiŋolu, Adama Barrow, i ye problème baa le dii a la, problème baa. Anduŋ, nte ŋa a miira Gambia diŋolu bee ɲanta karaŋ na Adama Barrow la kuwolu laata ɲaadii le, Yaya Jammeh la kuwolu laata ɲaadii le. Gambia, i keta moo wo moo ti, tumoo meŋ i naata peresidaŋyaa la, i beteyaata ɲaa wo ɲaa, niŋ i maŋ i faŋ fiti fiti ka i bondi moolu bulu, moolu le be i kasaara la. I keta moo wo moo ti, ite le be i faŋ fiti fiti la, i ye kuŋo ke faŋ na, i ye kendoolu la, i ye jawoolu loŋ. Bari moo meŋ be ka ɲiŋ bondi i fee, niŋ i ye a miira ko wolu bee mu i ɲiŋolu ti. Haa, niŋ i ye a miira wolu bee mu i kanuntewolu ti, i be tromper na le, wo te baayi la. Wo le keta Yaya Jammeh la, Adama Barrow taa, tumandoo ka fo mu tawolu ti. Kaatu kabiriŋ Yaya Jammeh be taa, a ye meŋ fo, wo le ɲiŋ ti ko, saayiŋ na a ɲiŋolu niŋ a jawolu bondi ɲoo to. Kaatu a ye a je le tilibalibaa kulu leleŋo, green yelemata a keta yellow ti. Hakante, a wo kanunte baalu mennu ye a loŋ ko i bee faŋ ke yellow ti, i bee faŋ ke UDP nkoolu ti. Hani janniŋ a baasiŋo bondita bankoo kaŋ. A ye wo le je. Adama Barrow naata, Adama Barrow ko Yaya Jammeh ko, a ko banko moolu ye ko, nte karanta le, Yaya Jammeh karanta, Gambia diŋolu karanta. Bari ate fanaŋ naata wo Gambia diŋ kiliŋolu bula. I ye meŋ ke Yaya Jammeh la, a ko a ye a laa kaŋ fanaŋ na. I ye wo le laa kaŋ. Ɲiŋ diyaamoo meŋ bee be keeriŋ na bankoo kaŋ teŋ, bankoo maŋ tenkuŋ noo, sonkoo, fitinoo, diyaamoo be siyaariŋ, a bee because Adama Barrow, a bee mu wo le ti. Hakande a ye kuwolu laa ɲaamiŋ, kuwolu maŋ ɲaŋ ke la ɲaamiŋ, a ye ke wo le ɲaama. Maraloo te soneyaa noo la a buloo kono. Anduŋ kambe le ɲiŋ diyaamu baa, a te daŋ noo la. Daamaa Adama Barrow maŋ bo mansayaa la. Adama Barrow niŋ moolu le kacaata. Feeroo le landita puru bankoo ye faliŋ, niŋ bankoo falinta, mun ne le, step jumaa le ɲanta taa la, moolu ɲanta mun ne ke la, puru ka bankoo londi a siŋ fuloo la, bankoo si ɲaato taa soto noo. Wo feeroo le landita. Banku diŋ kendoolu le ɲiŋ feeroo landi, mennu ye a loŋ ko i ye i ɲaa kasi miliyoŋolu la. Tumoo meŋ na niŋ i laata Yaya Jammeh kaŋ, i fanaŋ si miliyoŋo soto noo le. Komi mennu ye a loŋ ko i laata a kaŋ i ka a soto ɲaamiŋ, i fanaŋ si a soto noo ɲaama le. Bari i ye i ɲaa kasi miliyoŋo le borita kodoo la. Ko i ye bankoo le je, bankoo le kanu. I siita i ye ɲiŋ feeri kendoolu landi puru bankoo be faliŋ na ɲaamiŋ, n si new constitution bukoo soto. Wo faŋ faŋ mu bankoo le ɲaato taa ti. Bukoo si bukoo le ka bankoo samba. Ɲiŋ feeroo bee landita. Wo moo kurumbaalu naata naa, mennu be Yaya Jammeh bala kunuŋ, Adama ye wolu le samba naŋ i katandi a faŋ na. Wo ɲiŋ feeri kendoolu mennu landita, wolu ye wo taa i ye a bee bondi a buloo kono. I ye a bee bondi a buloo kono. Adama Barrow be wo le porobuleemoo kono bii. Yoo, gaye naata ko danke junkunduro baalu bee kontoŋ na. Ŋa piccoolu forward naŋ jaŋ. Meŋ keta Adama Barrow la piccoo ti, ŋa loŋ jaŋ mu Guinée Bissau le ti, kabiriŋ a taata jee, i ye a benduŋ, bendundirilaalu bee niŋ yeloo dendi yele mu. Soojaroolu ɲaatonkoolu meŋ taata bendundiroo la jee, i be maajoo ke la a ye, wolu bee niŋ yeloo le mu. Hee! Biriŋ ŋa ɲiŋ jeloolu futi daŋ kono foloo, n kumata bari tooɲaa tooɲaa, saayiŋ Adama Barrow a deteeta le. Biriŋ a siŋo bondi Gambia bankoo kaŋ, a kumata sula, alhamdulillah, ŋa nii jiidumaŋ naŋ janniŋ mina n bota ɲiŋ yeloo kafoo kono, yeloo bankoo kaŋ. Jee, a ye naa jii Guinée Bissau fanaŋ, airport to, a taata ɲaa feete meŋ kaŋ jee, wo le mu yeloo ti. Ŋa a la a be a fo la fayindi bari, maŋ loŋ meŋ be n feeɲoo la bari, a jaakaloo warata baake. Adama Barrow, niŋ i ye a loŋ nuŋ i ye tu yeloo kafoo kono. Gambia mu yeloo nation ne ti. So niŋ i ye a loŋ nuŋ i ye tu wo kono i daha. Duniyaa faŋo bee le mu de. N ko i ye a je le. Guinée Bissau la ɲiŋ peresidaŋo de ŋa a miira a fanaŋ mu UDP nkoo le ti. Kaatu ɲiŋ kuwo ɲiŋ bula de, ɲiŋ kuwo ɲiŋ keta ɲaameŋ de, a jaakaloo warata baake. Tumandoo baata a si ke noo Adama be jee miira, a be a fo la bari ɲiŋ, i ye a miira ɲiŋ fanaŋ de UDP nkoo le baŋ, a be n provoke kaŋ noo, i maŋ a je a ye meŋ ke. Ka yeloo somo ɲiŋ na airport ka naa n benduŋ jaŋ. Wo le be ke, i maŋ a je le ke a ɲaa ko ye ɲaameŋ, a kono baa be a ɲaato. Wo le mu de, duniyaa daa wo daa i taata jee i si yeloo tara jee. Yoo, ndongo to i niŋ kuu ye naa de. Kana siinoo ke jee, bituŋ fo naata faŋ maŋ a loŋ, m maŋ i kalaŋ loŋ wo. Yoo, ŋa ɲiŋ wo de wo fo nte teŋ fele, biriŋ ŋa a je doroŋ, jeloo le ye m muta. A maŋ yila ɲiŋ ma. A bota Gambia, a kumata silaŋ n si n nii jiidumandiŋ. A fele n fintita yellow nation. A ye jii wandi bankoo kaŋ fanaŋ, a ye jurunkeŋ yoloo kono jee, pam. Diyaamoo siyaata. Bari butuŋ ŋa ali bee kontoŋ wo, Gambia la kuwolu loŋ wo, ɲiŋ président ate fanaŋ ne ɲiŋ nene, ate jomoloo le mu, ate jomoloo faŋo la a faŋ kaŋ wo. Mandinkoolu ka a fo meŋ, Ala ye buloo kosi i mee loŋ. Wallahi. Yoo, ŋa ali kontoŋ de, assalamu alaikum, kurupo moolu. Ŋa kurupo moolu bee kontoŋ, kabiriŋ kacaalaalu niŋ lamoyilaalu, n na kontontiroo be ali bee. Yoo, gaye, ali be ɲaadii, kayiroo, ali be kayiroo kono kodi? N naata doroŋ ka ali bee kontoŋ, ka a fo ali bee ye ali tiiɲaŋ. Ŋa mennu tara jaŋ, Brother Salon, ŋa i kontoŋ jee baake. Brother Bakary, ŋa i kontoŋ jee baake, n na sister Fatou Fofana, n ka n faŋo la sister Salon, woto ŋa i kontoŋ, ŋa i kontoŋ. Mister Jawne, ŋa i kontoŋ jee baake. N ko n bandiŋo le, Madame Fofana. Faamuta le, i be ɲaadii? Ŋa i kontoŋ wada wada, ŋa i kontoŋ, ŋa i kontoŋ. Sister Adama. Jadama, ŋa i kontoŋ wo, kontoŋ la. Yoo, n ka n na taaliboo fele, Seeku Siise, General Siise, ŋa i kontoŋ, i be ɲaadii? Yee, n ka ŋa ali bee kontoŋ jaŋ de, jumaalu be jee kotenke, yoo, anyway, ŋa ali bee kontoŋ, Seeku Alayi Daaru Saɲaŋ, ŋa ali bee kontoŋ jaŋ. Kacaalaalu niŋ lamoyilaalu niŋ audio forward laalu. Kontontiroo be ali bee. Gambia diŋolu a ko, maybe ɲiŋ ne be ke la n na kacaa labaŋo ti. Gambia diŋolu a ko, ali ŋa n buloo laa Adama Barrow ye, Alamaa Ala ye n sawo loŋ. Ŋa meŋ duwaa a ye, puru a ye ke mansa ti, a maŋ a dafa n ye. A maŋ mansayaa dafa n ye, a maŋ mansayaa dafa n ye. Mennu mu n na ennemi ti, Fabakary Tombong Jatta, Seedy Njie, Ousmane Sow, Alhaji Ceesay, Momodou Tangara, a ye wolu le ke n ɲiŋ ɲaatonkoo ti, Mambury Njie. A ye n na kodoo bee ɲika, i ye a bee domo, i ye a talaŋ talaŋ ɲoo teema. A fele juloo ye Gambia muta, fo n te juloo soto la. Gambia te juloo soto la. N be kontoŋ na Doctor Sidaati Joobu, ka bo Banjul bii, Brikama. Doctor Sidaati Joobu, Lansonkoŋ ko ka meŋ fo a ka a moyi le. Aduŋ atolu diyaamulaalu bee, Lamini Silla, n ka ali la diyaamoolu moyi le. Manding Dabo ɲolu, n be ali bee kontoŋ na. Gambia diŋolu meŋ be duniyaa daa wo daa, Keeba Sabally, n be i kontoŋ na. Keeba Sabally, n be i kontoŋ na. I niŋ Gambia diŋo, i niŋ Alhaji Jaabi niŋ Buba Tuure, aniŋ Gambia diŋ koteŋolu. N baa Yayi Siise ɲolu, n be ali kontoŋ na. Ali be katoo meŋ na, Ala le be ali joo la. Bari ɲiŋ kendiŋo ɲiŋ Adama Barrow, wo te ali joo la, a te ali la juloo joo la. Billahi wallahi tennu. Tennu a si sindikulu ɲaasi la dimbaayaa ɲaafita. A si sunkulu ɲaasi la dimbaayaa ɲaafita. Bari a maŋ a ɲaafita. A si Solo Sandeng la dimbaayaalu ɲaafita. Bari a te a ɲaafita la. A si Lamini Dambuŋ Dibba la dimbaayaa ɲaafita. A te i ɲaafita la. Solo Kuruma, Fa Keeba Koli, a te i la dimbaayaalu ɲaafita la. Sana Feni Peters, Sana Ibrahima Janko Ceesay, Sana Lammarong, Sana Ke Bute Jafune. A te a la dimbaayaalu ɲaafita la. A maŋ UDP ɲaafita. A kele ɲoo taara Ousainou Darboe aniŋ UDP. Mennu ye ite tambindi palaasoo to. Alamaa Ala ye n sawo loŋ. Alamaa Ala ye n sawo loŋ. Ala niŋ Tankulaari barakoo to. Ala niŋ ɲoomi lameŋ barakoo to. Adama Barrow, Lansonko, n fele Brikama. Haa, Alamaa Ala ye n sawo loŋ. N na nooma meŋ diyaata i ye a ke n na. Bari n be a fo la i ye hani kaburoo kono. Niŋ n faata n be a fo la moolu ye ko, n be a fo la Ala ye, Adama Barrow le ye ntolu batandi Gambia kono. Aduŋ ite le n batandi. Aduŋ nte ye n falee. N na muta, bari moo mutalaalu be i bulu. Haa. Moo mutalaalu be i bulu, mennu ye a loŋ ko, bari i si a loŋ ko, Ala ye a fo Alkuraanoo kono le. Ala, a ko, faman ya'mal misqala zarratin khayran yarahu, wa man ya'mal misqala zarratin sharran. Naa meŋ diyaata i la, i ye a ke nte la. Bari i be moolu tu la jee le. I be moolu tu la duniyaa kono baluuriŋ. Mennu ye a loŋ ko i be i la kaburoo siŋ na, i ko mennu be nte la kaburoo siŋ na ɲaameŋ, i be i fanaŋ baadee laa ɲaa. Niŋ a bayita, n je laayiri siida hamoo faa la. Jul jalali wal kirami. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban. Yawma sa'ara al jinni wal insi inni istata'tum fanfuzu la tanfuzu illa bi sultanin. Wallahi, Adama Barrow be a na duniyaa maŋ loo bii. Lansonkoŋ le ka diyaamu i ye. Meŋ ka taa sadaa daani i ye Tubaabuduu. I ko baa kotoŋ feɲoo le. Bari hani bii a ka a la dimbaalu daaɲini ne. Lansonkoŋ moo buka wo daaɲini niŋ a maŋ ke a baadiŋolu ti. Aniŋ Ala. I la moolu ye nte offer meŋ na, a siyaata baake. Bari n ko a la dii moolu la. Because niŋ ŋa a domo, n be haraamoo le domo la. Bari mennu be siiriŋ n na kodoo la, ali be a talaŋ-talaŋo la. Allahu akbar. Zil arsil majidu, faalu lima yuridu. Ali n na kodoo bee domo, ali ye a talaŋ-talaŋ. Ali ye a miira ali ka bunjaŋolu meŋ loo, ali ka taa ɲiŋ marseolu to, ali ka naamoolu kaniŋ jee, ali ka taa ɲiŋ dinkiraa, ali ka naamoo, ali ka bankoo la kodoo domo. Ali bee bi taa dinkoo kono. Moo wo moo i tambita butuutoo la meŋ te i taa ti. I be i baadee la lumeŋ, malaayikoo bi la i nooma, malaayikoo Munkari wo niŋ Nakiri, i bi naa loo la i ɲaatiliŋo la. I be a fo la i ye jumaa le mu ite ti? Munkari aniŋ Nakiri i bi naa loo la i ɲaatiliŋo la, i be i ɲininkaa la, i be a loŋ na wo le la liparoo jawuyaata. Malaayikoolu meŋ ye a loŋ Ala ka a fo i ye kuzuhu fa kulluhum, ali a muta, ali ye a kuluŋ baŋ. Wo malaayikoolu bi naa i nooma. Atolu meŋ be ɲiŋ lansiri kaniŋo la marsewo to, ali ye a miira Ala buka a kalamuta? Atolu meŋ be juutii kaniŋo la, atolu meŋ be Brikama, atolu meŋ be KMC, atolu meŋ be Banjul, atolu meŋ be LRR, atolu meŋ be Neto, ali kodoo suuɲaŋ. Luŋ wo luŋ moolu le ka taa alikiyaama. Nte Lansoŋo bi taa alikiyaama le. Nte Lansoŋo a ko, ŋa duniyaa bee le taama. Nte taamoo buka nte ɲaaboo de. Bii n be daameŋ to, niŋ a diyaata n ye n be tara jaŋ sanji 2, ŋa naa taa. Bari niŋ a diyaata n ye n bi taa, lookuŋ meŋ bi naa n be seyi la. Haa, aduŋ n maŋ ke tubaabu duu diŋ ti, n mu Gambiya diŋo le ti. Ala baraka baake, Alamaa Ala ye ali joo, Alamaa Ala ye n na dimbaalu kana. N be Jontaŋ Jaay kontoŋ na, aniŋ Masire Saɲaŋ, Brikama Daasilaame jaŋ, n be ali kontoŋ na, n be Brikama Alimaami Alikaali kontoŋ na, n be n baadiŋolu kontoŋ na, n be Ɲoomi Lamin bee kontoŋ na. N kontaanta bii ka naa ka ali tentu, ka ali jayi ko Ala le mu mansoo ti meŋ ye a loŋ ko ate le ka joŋo maakoyi. Haa, komeŋ ŋa meneŋ-meneŋo niŋ joloo la kumoo meŋ fo ali ye, duniyaa fanaŋ be teŋ ne. Niŋ meŋ maŋ laa Ala la, i ka Seetaanoo batu. Adama Barrow a ko, n kalita billahi, wallahi, tallahi, i la mansayaa be baŋ na le. I ka wo semboo meŋ bee taamandi, luŋ m be tara siiriŋ ɲaa be n jalaayiri la. A be muru-muru ne kunne te kuma fo noo la koteke. A si diyaa i ye i te a fo la. Bari wo fankantoo be bii le kono. I bi naa i be tilimbaliyaa la Lansonko meŋ na, i be a la kodoo domo la, a hakkoo be a domo la. Luŋ be sii la i be a seyindi la. Fa man ya'mal miskala jarratin khayran yarahu, wa man ya'mal miskala jarratin sarran yarahu. N be ali tentu la, n be UDP moolu bee tentu la, n be UDP, n be a la executive-olu bee kontoŋ na, Modou Sabally, campaign manager, n be i kontoŋ na, Karafa Sonko, n be i kontoŋ na, Karamoo Maroŋ, n be i kontoŋ na, Sora Ceesay, n be i kontoŋ na. Alamaa Ala ye kayiroo ke ali ye, Alamaa n na ali so la kayiroo la, Alamaa n na ali so la saabu ɲimmaa la. Ala baraka, n be ali tentu la, n niŋ n dimmaa le be jaŋ, n na Aliou Badara Sadio, n be Tankulaalu bee kontoŋ na, ali niŋ baara baake, ali niŋ baara. N be n na musoo kontoŋ na, n faŋo la futuu musoolu, aniŋ dimbaa, n futuu musoo kiliŋ neŋ, ala baraka baake. Assalamu aleykum, Gambiyankoolu. Ali si a loŋ ko Adama Barrow, a ko a be n na birijoo le waafi la, a ye Sidi Njai kii ka taa Award Angleterre, daliili te a la. Bankoo la kodoo, pileenoo, wo kodoo meŋ jota jee, lopitaanoo maŋ booroo soto, i maŋ jaaralilaŋo soto, a be motoo saŋ na dipitewolu ye, kuma maŋ fo jee, a ye n na birijoo waafi. Assalamu aleykum rahmatullahi wa barakatuh. Yaya Jammeh ye Gambiya diŋolu faa. A ye Gambiya diŋolu faa. Bari banku diŋ kote ɲaa maŋ duŋ Gambiya Yaya Jammeh la. Bari ite maŋ sii foloo, i ye bankoolu marandi Gambiya la. I ye Gambiya la soorantiyaa bee tiɲaa. I ye Gambiya la sovereignty bee tiɲaa. Ite Adama Barrow. Bari Ala, ŋa i karafa a ma aniŋ kiilaa. I ko i ka Gambiya la birijoo le waafi. I ko i ka Sidi Njai le, i ka wo le, i ka promotion dii wo le, i ka a moolu ye, ali a samba Angleterre, ali ye taa a medaloo dii a la, ali ye taa Award. Sidi Njai jarita Gambia, moo jawoo, moo faalaa, naafikoo. Sidi Njai, nte le ka a fo, n fele Brikama. Ite le ko Adama Barrow te kali la Gambia. Ite ɲoŋ moo jawoo maŋ soto Gambia. You are big enemy for the Gambians. Moo meŋ faata biriŋ i ye wo fo. Adama Barrow ka a ke ite le promote, a ka i ke ministre, a ka i ke dipitewolu ti, fo a ka i samba Angleterre ka taa i promote. I maŋ duniyaa jututa Gambia la. Gambia is nation like no president, leaders are there, but no president. I say, I Lansonko K say, yeah, Adama Barrow is leader for the Gambia, but he's not president of the Gambia. Macky Sall is president for the Gambia and Senegal. Bari kuu be ke la quoi. Nte ŋa Ala daani wo la le. Hani n taata laakira, Ala be wo ke la, Adama i la mansayaa labaŋo te diyaa la. Alamaa kana diyaa, n fele Brikama. Jee, ntolu ye tooroo meŋ ke, suutoo eeroo 5 n ka wuli n ka taa a nooma. Ka a kafu ɲoo ma. Waatoo ka Finland na kodoo, meŋ be ka kafu, niŋ i ye a kafu, ka a duŋ nte Lansonko K le bulu. Bari saayiŋ keebaayaa naata. Ŋa administrationoo faliŋ. Mustapha Minte, kodoo ka tara wo bulu, a la a jaabi, a counter, Keebaa Sabally PRO, Buba Touré chairman, aniŋ Momodou Sabally, Modou Bayo ɲolu, ka taa Danjaŋ Fati ɲolu, ka taa Kemo Ceesay ɲolu, aniŋ Usumane, Danjaŋ Fati ɲolu, ka taa moo koteŋ koteŋolu, moo jamaalu, mennu be Gambia. Bari i maŋ ntolu la kuwo muta feŋ, i ko ka jutu ntolu le la, nte Lansoŋo, i ko ntolu mu baa kotoŋ feɲoo le ti. I ko wula konunkoolu, ntolu le la karte, ntolu le la karte, i la fenkoo joo. I ɲanta fenkoo meŋ joo la ka karante, ntolu le ye a joo, ntolu diaspora. I ko ntolu mu baa kotoŋ feɲoolu. Bari Ala ye a loŋ ne meŋ mu mansoo ti. Wo ye a loŋ ne muŋ ne ka taama duniyaa kono. Ŋa taa, n ko be mansayaa la quoi. Tubaaboolu wo te i invite la koteŋ. They are not welcome you again. For that is finished. Because i ye draft check le taa. I ye Gambia la kodoo baŋ. I ye juluwo taa fo i ye a condemn, i te kontoŋ. Duniyaa te i compensate la, i te donto la. Ala baraka baake, m be ali kontoŋ na, m be Ɲoomi Lameŋ kontoŋ na, m be Kiyantankulaari kontoŋ na, m be Gambia bee kontoŋ na, m be Badubu kontoŋ na, m be Jaara kontoŋ na, m be Wulli kontoŋ na, m be Sandiw kontoŋ na, m be n na dipitewolu kontoŋ na, m be n na Sawante Furewolu la saŋo kontoŋ na. Foloo foloo, m be Keebute Jaafunde la saŋo kontoŋ na, fulanjaŋo, m be Maaloŋ, Birikamankoolu la fenka Saane. M be a la saŋo kontoŋ na, m be Lammaroŋ na saŋo kontoŋ na, m be Femi Peters la saŋo kontoŋ na, m be Ibrahima Janko Siise la saŋo kontoŋ na, m be Fakeba Kol la saŋo kontoŋ na, m be Laminin Dammundi Ba la saŋo kontoŋ na, m be Sinkulu Ɲaasi la saŋo kontoŋ na, m be Ibrahima Janko Siise la saŋo, Ibrahima Solo Sande na saŋo kontoŋ na, Sanden Kunda bee, m be Ibrahima Jumaleŋ, m be wo fo Solo Kuruma la saŋo kontoŋ na. UDP la furewolu meŋ, i bee faata keloo kono, Adama Barrow naata palaasoo soto. M be i bee la saŋo kontoŋ na, musu kafuriŋ kee. M be ali la saŋo kontoŋ na, Alamaa kafaroo niŋ neemoo ke. Bari Adama maŋ ali kooma faa de. Adama maŋ feŋ feŋ ke ali ye. M be Nokoyi Njaay kontoŋ na, Alamaa sola jaati kendeyaa. Sukayi Dahawa m be i kontoŋ na, Faati Kamara ɲolu m be ali kontoŋ na, Alamaa Ala ye ali so jaati kendeyaa la. Nte Lansonko n ke le ka duwaa ali ye. N fele Birikama jaŋ, Alamaa Ala ye kayiroo ke ali ye, Alamaa n na ali sola saabu ɲimmaa la. M be UDP diŋolu bee kontoŋ na, m be UDP Momodou Sabally m be i kontoŋ na baake, campaign manager, m be i kontoŋ na Momodou Sabally, Karafa Sonko m be i kontoŋ na, former campaign manager, m be i kontoŋ na, Imame Sonko, m be i kontoŋ na Bakaw, Madame Kinte, m be i kontoŋ na Bakaw, m baari musoo Soto Fadera, m be ali kontoŋ na, m be Bakaw saatewo bee kontoŋ na, m be n dimmaa Juma Baa kontoŋ na, m be Gambia diŋolu bee kontoŋ na, n jaatoo maŋ saha, n te taa noo dulaa to. Bari kunuŋ ŋa meeting baa soto, ŋa meetingo soto meŋ ye a loŋ ko it's very wonderful. Gambiyankoolu, n ko ali ye kafu ɲoo ma, ali ye n na ciyamaanoolu niŋ kansuloolu niŋ meewoolu, ali ye i maakoyi. Ali kafu ɲoo ma, ali ye m baamaa Rohim, ali kiloo maakoyi. Ali kafu ɲoo ma, ali ye n dimmaa Taalibe Bensuda maakoyi, ali ye n doomaa Yankuba Daabo, ali ye a maakoyi. Birikama dookuwo meŋ be Birikama. Adama Barrow ye Sirifo Sonko tu jee, a ka taa commission doo londi, commissioŋo meŋ nafaa te a la. Adama Barrow ye Sirifo Sonko tu jee, a ka a ka wo kii, a ye Sena Martin tu jee, a ka a ka bondi. Saayiŋ jumaa le be commission na Gambia? Adama Barrow, ŋa i la Chief Justice moyi, a ka a ye kiitiye baŋ a te a ke la, because a ye meŋ fo meeti. Ite le ka a fo a ye a te ke la. Sirifo Sonko buka konti bo. I ye dinkiraa wo dinkiraa loŋ jaŋ, era bee ka konti bo fo Sirifo Sonko la ɲiŋ dinkiraa. I ye Sirifo Sonko koyoo le kii Turkey. A bi taa jee, 30%. A bi taa wo to, wo duŋ te Turkey. M be i kontoŋ na baake, m be i kontoŋ na baake, m be Gambia diŋolu meŋ be duniyaa daa wo daa, nte le mu Lansonko n ke ti. Aduŋ m be ali tentu la, m be ali jayi la, m baamaa Mama Makalo, m be i kontoŋ na, n jaatoo le maŋ saha. M baamaa Mama Makalo, ali niŋ baara, m be i kontoŋ na Mariama Sibo ye a la Tanko Njala, i niŋ Arafandiŋ ɲolu, aniŋ m baama, Mama Minte ɲolu, aniŋ Fatou Jammeh ɲolu, aniŋ Mariama Jafune ɲolu, ka taa m baadiŋ musoo Binta Suware, Badibu Suware Kunda, aniŋ Karamoo Maro Ɲoomi Lameŋ, aniŋ Binta Jaaji ɲolu, aniŋ Sarane Jammeh, aniŋ Sita Nunku, aniŋ Sora Sise ɲolu, Sora m be i kontoŋ na baake, aniŋ Karafa Jabaŋ, Ali Badari, m be ali kontoŋ na Majanko Sonko Sika, m be ali bee kontoŋ na, m be Gambia diŋolu bee kontoŋ na, m be m baadiŋolu bee kontoŋ na, m be Humar Keba Mas kontoŋ na, Farato aniŋ Kiyantankulaare. M be Kiyantankulaare diŋolu bee kontoŋ na, m be Njaay Manankasi kontoŋ na, m baariŋ musoo M Ba Njaay, m be i kontoŋ na baake, m be Tankulaare diŋo bee kontoŋ na, m be Alhaji Demba ɲolu kontoŋ na, m be n na kansuloolu bee kontoŋ na, m be m faamaa kontoŋ na, Mustapha Nafi, m be i kontoŋ na baake, m be Bakary Njaay kontoŋ na, Tankulaare la ciyamaanoo, Koto Juŋ Jombi, Usumane Boloŋ ɲolu, m be ali kontoŋ na, Jombi Njaay, m be ali kontoŋ na, m be ali tentu la, nte le mu Lansoŋkoŋ kee ti, m be ali kontoŋ na, m be Yaama Sane kontoŋ na, m be Ayso Sane ɲolu kontoŋ na Birikama, m be Birikama bee kontoŋ na, m be UDP la executive-olu bee kontoŋ na, m be Kemo Sise kontoŋ na Finland, aniŋ Bakadi Saɲa ɲolu, aniŋ moolu bee muumee meŋ be Finland, aniŋ m baariŋ Kemo Sise meŋ be Farato UDP bureau to, aniŋ Farato UDP bureau moolu bee, m maŋ futa noo ali ma, bari m bi naa ali kontoŋ na le, ali si sabari n ye. M be m baama Busumbalankoo kontoŋ na, m be i kontoŋ na, m baama Jakoŋ Fofana, m be i kontoŋ na, m baama Jakoŋ Fofana, m baama Rohi Maliki Lo, m be i niŋ i baamaa kontoŋ na, Fatu, m be Fatu Ɲaani kontoŋ na, na secretary general. Fatu Ɲaani, m be i kontoŋ na, Ba Hussein na secretary o, m be Aja Yaamu Seka ŋa a kontoŋ na, Aja Yaamu Ndaw Yaabu, m muruta ali kaŋ naŋ koteke. M be ali tentu la UDP-nkoolu, m be ali tentu la koteke, m be ali kontoŋ na. Aja Mayi Nduur, Aja Sali Daabo, aniŋ Aja Madame Joobu, Lansonko be ali kontoŋ na. Yusufa Caam, i niŋ baara baake. Alamaa Ala ye i joo Yusufa Caam, i ye meŋ kata UDP ye, i niŋ Kadi Boobu, m be i kontoŋ na, n na saabijinkoo meŋ i ka a fo a ye Kadi Boobu Caam, m be i kontoŋ na, aniŋ Kadi Yaabo Busumbala, m be ali kontoŋ na. I ko Busumbala diyaa jawta, m be m baadiŋolu le la. Kadi Yaabo Busumbala, ali niŋ baara baake. Faatu Nduuru Kiyantankulaari, n na jeli musoo, m be a kontoŋ na, aniŋ UDP la jaloolu bee, antiɲolu, m be ali kontoŋ na. N ko Maama Jali, m be i kontoŋ na. Jukuna Suuso, m be i kontoŋ na. Haa, m be i kontoŋ na baake, m be n na Bamba, m be i kontoŋ na baake, Bamba Jali, m fele ɲina la kontoŋ na. Alaaji Bamba, m be i kontoŋ na Amerika. M be i kontoŋ na i niŋ Gambia jaloolu bee. Haa, ali ye a kata Gambia jaloolu. Adama Barrow le ye ali disappoint. Bari atolu ɲanta meŋ ke la Gambia jaloolu, ali ye a ke le. Gambia diŋolu, ali ye a ke le. Gambia diŋolu, ali ye Yaya Jammeh bayi le, ali ye ali daŋo ke. Adama naata ali jamfaa, a muruta Adama Barrow, Yaya Jammeh la. Bari Adama fanaŋ na mansayaa te baŋ kuu la. Nte le ka a fo Lanso. I la mansayaa nene te baŋ kuu la. Because Ala ye a fo le ko, a ko ate niŋ jamfantuŋo nte aniŋ fisiriwallu. I ye meŋ wo meŋ noo a ke n na. N fele jaŋ. I be meŋ ke la Adama mu saayaa le ti. Nte diŋolu faata le, n loota i furewolu kuntu. Niŋ nte ko i ye nte faa, wo maŋ nte dewu. Bari m bee be naa ali jawu. Duniyaa kuwo bee labaŋ mu saayaa, bari mansayaa meŋ i ka a cibirindi teŋ Ala la mansayaa to, a sababu nte Lansonkoŋ kee niŋ moo doo le la. Because waatoo te ka tara maaboriŋ ne. Hani biriŋ a duuta, biriŋ Sidi Njaay ko te kalla Gambia, ECOWAS ye i samba i taata Mali, wo le keta i taatoo ti Senegal. Niŋ ite ka naa loo ka a fo ntolu ye ko, ŋa jatoo faa, ŋa ninkinankoo faa, ŋa samoo faa. Waatoo niŋ ite be diyaamu la, ite Adama Barrow, ite le mu moo tenkundiŋo ti. Adama Barrow, nte ŋa kuma fo wuluudiŋo ye, m be wo fo la ite dammaa le. Fo m muruta kaŋ ŋa apologize ite la kuwo la. Ite Adama Barrow le ka naa loo ka moolu ye, Lansonkoŋ kee ɲaamaata le. Nte ɲaama m maa de. Nte be looriŋ Gambia le, ŋa m mama tara meŋ na, ŋa m faa tara a la, m be wo le kaŋ. PPP, a la uniform police, uniform foloo, m faaɲolu le mu wolu ti meŋ ye a duŋ. Dene, i ko wo ye n naa Sonko dene, i ko PPP poliisoolu wo ye n naa Sonko, wo le mu Kanjura Sonko ti. Alhaji Kanjura, Kiyaŋ Tankulaaru ye a loŋ, Kiyaŋ bankoo ye a loŋ, Gambia bee ye a loŋ, jumaa le mu Alhaji Kanjura Sonko ti, Laŋ Sonko n ke faa. Wo siita saatee jumaalu to, Kiyaŋ Tankulaaru. A maŋ kaaɲi ke la n faa la buŋo kono, hani waatoo n faa be waa buŋo kono. A maŋ kaaɲi ke la wo le to. Haa. A maŋ kaaɲi a ke la wo le to. I ɲinata wo moolu biriŋ UDP bota jee, PPP naata, ŋa wo Adama Barrow wolu baani. Biriŋ ite naata, i ye a loŋ ko i be muru la APRC le kaŋ, i maŋ i baani. Kuma jawoo bee be fo la neŋ, i la mansayaa ɲoŋ mansayaa koloŋo nene maŋ soto Gambia. Ala ka, hani Yaya Janda ko a, moo faalaa baa, bari Gambia, mansa moo banku kote ɲaata duŋ na a la. Jee ite Gambia sika i ye a waafi. Fo kaŋ na Yaya Jammeh moo jawu baa. Moo te a niŋ i misaali la moo faa to. Bari niŋ i fanaŋ meeta i be moo faa ke la le. Haa, niŋ i meeta, billahi wallahi tallahi i be moo faa ke la le. Nene meleŋo ka batu ŋa ite domo, niŋ ŋa ite domo, niŋ ŋa doo tara jee n kono faariŋo si futa, ŋa wo yamfa wo ye ŋa a maakoyi. Bayiri, n na baluwo be ɲoo bala le. Bari Adama ite ɲinata ntolu la de. Bari Ala maŋ ɲina ntolu la de. Biriŋ luŋ meŋ ŋa i ke State House, i si a loŋ Jawara ye sanji 13 le ke jee. Yaya Jammeh sanji 22 aniŋ kari 6 o kari 5. Ite be sanji 7 jaŋo le kono. I ko ka jutu Laŋ Sonko n ke la. I ka a fo moolu ye a ɲaa le maata. Bari bii le mu la ɲaa maata. Bari ite nte kuurantoo jaara la. Nte be duniyaa arijana le kono. Janna mu i yaa ti. Janna diyaata n ɲe duniyaa dulaa bee ti. Kandoo be n faa la. Kuraŋ te soto la ɲaama. Lopitaani maŋ jaatoo soto. Siloolu maŋ beteyaa. Lampoo maŋ soto. Feŋ te soto la Gambia. Lopitaanoo bee tiɲaata. Gambia la lopitaanoo ɲoŋ lopitaani jawoo nene maŋ a je. Dookuulaalu be jee i maŋ jooraŋ soto. Janniŋ i bi taa moto 14 niŋ feŋ saŋ na dipitewolu ye. Moto wo moto miliyoŋ 2 niŋ feŋ. Atelu maŋ masiŋo soto, X-ray machine te ali yaa. Feŋ te ali yaa. Kunuŋ ko ŋa moo je a taata Australia, i ko machine te jee. I ko machine te jee. Moolu taata lopitaanoo to puru ka booroo soto. Niŋ i ye booroo, i ka kayitoo dii i la, i bi taa pharmacie la. Gambia tiɲaata. Duniyaa bee fisaata Gambia ye. Ite Adama Barrow fanaŋ ka laa loo moolu ye, i ko ka taa Sidi Njie le award Angleterre. A ye muŋ ne ke? Duniyaa faŋo be kamfaariŋ ɲiŋ ne la. Fo i ye a miira biriŋ i ye a ke, i maŋ a je i bee la dali diplomatiqueolu bayi la naŋ. Ite ka kamfiyankoolu le kamfandi. Moo morondi i ye a loŋ ko, i ye a bondi bayi ka a sike ka a samba foreign service la. I ye a miira foreign service mu le ko, niŋ i bota Ɲoomi Lameŋ, i bi taa Kiyaŋ Tankulaar, wo bota Ɲoomi Lameŋ, i bi taa Manka Mankunda, wo bota Manka Mankunda, i bi naa Basse, wo bota Manka Mankunda, i bi naa Tankulaar, wo nte. Foreign service belongs to somebody who understand. Ite ko ke ɲiŋ Sirifo Sonko le ka wo samba Turkey. Turkey la bankoo kaŋ. Nte siteta Turkey le. Nte i ka wo dinkiraa meŋ je ŋa a bee maa le. Russia ɲolu, Ukraine ɲolu, Greece ɲolu, Yugoslavia ɲolu. Bari ite Adama Barrow, i ko ka Gambiyankoolu le kamfandi. Mennu ye ɲiŋ palaasi fooriliŋo sika i ye a dii i la. I ye fisamanteyaa dii, bankoo bee la fisamanteyaa. I ko ka jutu ntelu la. Alamaa Ala ye n sawoo loo ma. I ye meŋ wo meŋ noo n fele birikaŋ. Alamaa Ala ye kiitiyo teyindi ite ma. I la mansayaa labaŋo, Alamaa n sawoo ye loo ma jee. Aduŋ a be ke la. N fele birikaama, n be jaŋ ne. Mennu ka a fo i ye ko Laŋ Sonko n ke tenteŋ. Bii le wolu be a fo la i ye. Mennu ko a te ke la feŋ ti. Sidi Njie, Fabakary Tombong Jatta, Alhaji Ceesay, Mamad Tankara, Ousmane Sow, i ko a te ke la feŋ ti duniyaa kono. Ali ko ali kana ali ɲaatindi ntelu la. Hani nte faata n maŋ nimisa. Nte ŋa duniyaa bee taama le ŋa a baŋ. Ŋa pilenoolu ke, ŋa kulinti la pilenoo ke, ŋa batoŋolu ke, ŋa terenoolu ke, ŋa tiramoolu ke, ŋa undergroundoolu taamandi, ŋa feŋolu. Niŋ n faata ŋa a bee je le. I ye meŋ wo meŋ noo a ke n na baŋ. Bari n be a fo la i ye luŋ meŋ i ka wuuri nte nooma. I ka n jali daani. Ka n daani ko Gambia jali kendoolu. Bamba Suso, i niŋ baara baake, n be Gambia jaloolu bee kontoŋ na. N be ali apologize la, n ka ɲina ali la le, a maŋ ke n ka ɲina, n hakkiloo le ka muta. N be Juguna Suso kontoŋ na, n be Mama Jali kontoŋ na, n be Gambia diŋolu bee, Gambia jaloolu bee. Ali niŋ baara Gambia jaloolu, ali niŋ baara Gambia jaloolu. Juguna Suso, i niŋ baara. Mama Jali, i niŋ baara. Bamba Suso, ali niŋ baara. Ali niŋ Baara Bamba, Bamba bo, Bamba Maafono. Ali niŋ Baara Baate, ali niŋ Baara n na jaloolu. Haa, i niŋ Baara Bamba. Ali niŋ Baara, n kontaanita Gambia, diyaamu Gambia jaloolu ye. Bamba Joobaate ko, a ko, n ka a fo moolu ye ko, ali ka firiki fale ko jali konkoto. N si proud noo Gambia jaloolu le la. Duniyaa bee, I proud for Gambia jali kuru. Ali niŋ baara baake. Bari Adama maŋ ali maakoyi. Adama maŋ Gambia diŋolu maakoyi. Adama maŋ makatoo bayi ntolu ye. I maŋ a je a kata ɲiŋ Sidu Njaay la. A kata ɲiŋ Fabakary Tombong Jatta la. A kata ɲiŋ Usumana Sow la. Alhaji Ceesay, Mamadou Tangara. I ko ka ntolu le tiɲaa. Bari ŋa ate la mansayaa la baŋ. Nte Lansonko N Cee le ka diyaamu. Dinkiliŋ Baafula. Nte le wuluuta Ciyantankulaa le. I ye n kulli jee a ɲaama. N naata n faŋ kulli ɲoomi la meŋ, n naata sii jee. Ali moolu ɲininkaa nte. Hani i maŋ nte maakoyi, nte ŋa dookoolu soto mennu be n maakoyi la. Ŋa baadiŋolu soto mennu be n maakoyi la. Nte la harijewo be Ala bulu aniŋ wolu. Nte ŋa meŋ ke ite ye ɲina. Usain Dabo ye meŋ ke i ye ɲina. Mohamed, fenka, Karimu Ture ye meŋ ke ite la. Ibrahima Diba ye meŋ ke ite ye. Usain Dabo ye meŋ, Mohamed Saŋe ye meŋ ke ite ye, Amadu Saŋe, Kemeseŋ Jamme, n faa Lansonko. Ite ye ɲina wolu la. Ite ye ɲina m bee baamaa la. UDP bee baamaa. Ajiya mu Ndaw Yaabu, Ajiya mu Sega, Ajiya Sukayna Ka. I ye ɲina wolu la, i ye ɲina Kalama Revolution na. Sukay Dahabaɲolu. I ye ɲina wolu la, i ye ɲina Nokoyi Njaay la, i ye ɲina UDP la, i ye ɲina Solo Sandeŋ na. Allahu akbar. Ana hadamadiŋo ka ɲina tawu le. Ɲina te jee. Nte niŋ ite daa ye meŋ fo, ite ye a loŋ Ala, bari bii ɲinata, i si a fo i ye wuloo leŋ. Biriŋ i ko ɲaa le ka maa. Biriŋ i ko moolu ye Lansonko ɲaamaata, moolu ka a fo n ɲe ne. N fele Birikama jaŋ. Hani bii n na ɲaamaa, a maŋ duŋ moolu poto de. A be n na Gambia dookuwo. Aduŋ, ali ŋa n buloo laa Ala ye, ŋa Adama Barrow la patiye ŋa a danka. Nte le ka a fo. Ala kana baraka duŋ a patiye to. Gambia diŋolu, a ko, n ko ali ye wuli, ali ye kafu Yankuba Dabo ma, ali ye kafu Talib Bensouda ma, ali ye kafu n baamaa ma Rohey Malick Lowe, Landing Sanneh, ali ye kafu n na kansuloolu meŋ bee be Gambia kono. Hani meŋ maŋ ke UDP la kansuloo ti, Gambianoolu, ali kafu ɲoo ma ŋa Gambia dadaa. Adama te Gambia dadaa noo la. I maŋ a je a ka taa Farafeɲe, Bamba Tenda, El Tenda, a ka birijoo waafi. Ɲiŋ ne faŋo mu kuu jawoo ti, ɲiŋ ne mu bankoo jawuyaa ti, ɲiŋ ne mu konnanteyaa ti, ɲiŋ ne mu haasidiyaa ti. Ite niŋ i la dipitewolu be jee, i maŋ i hakkiloo bulandi kuu la, i niŋ i la moo dandandi ka taa sii, ali kana, Gambiyankoolu, a ko, ali la institutionolu i be i bee waafi la. I be Gamtel waafi la, i be Africell waafi la, i be Qcell waafi la, i be feŋo bee waafi la. Bari i ye siloolu waafi, ka ba na silo crossing pointolu, i be i waafi la. Adama te Gambia samba noo, nte Lansonko N Cee le ka a fo. Dinkiliŋ Baafula. Sonko Bankira Koli, Sonko ye a buŋ, Sonko ye a faa. Faakoli Kumba aniŋ Faakoli Daaba, Jamu Jamu Koli, n deeniyaŋ. Wuluuta Ciyantankulaa saatewolu kono, n proudta jee la. Wuluuta ɲoomi Lamin saatewo kono, n proudta jee la. Because nte faa niŋ n baa, Ciyankoo niŋ Ɲoominkoo le. N faa mu Ɲoominkoo le ti, n baa mu Ciyankoo le ti. Wuluuta Ciyantankulaa le. N be i tentu la, n be i jayi la. N be Ciyaŋ bankoo faŋo jayi la. N be LRR tentu la. N be Ɲoomi Lamin tentu la. N be Ɲoomi bankoo tentu la. N be North Bank tentu la. N be Gambia, include Gambia bee. N na duniyaa baluwo, ŋa a foloo ɲiŋ bankoo le kaŋ. Aduŋ ŋa dookuwo ke ɲiŋ bankoo kaŋ, ŋa m mama tara, a ye dookuwo ke, n faa ye dookuwo ke, n naa ye dookuwo ke. Ŋa dookuwo ke, n taata duniyaa kono, n be dookuwo la. Nte ŋa Ala tentu le, nte Lansonko. Tubaabuduu bee ye kodoo soto nte le ti. Bari tubaabuduu moo maŋ kontaani nte ti duniyaa kono. A tubaabuduu taara kiliŋ maŋ kontaani nte ti. Because n be laariŋ na, n be n diyaamoo, n be laariŋ na buŋo le kaŋ, n na laaraŋ kono. Laaraŋ kaŋ. N be n na buŋo le kono, n be laariŋ n na laaraŋo le kaŋ. Wo faŋo kaaɲanta, n be a fo la Ala ye a baraka. Fa'alu lima yuridu, jul jalali wal kirami. Kullu man alayha fanin yabqa. A ko, feŋo bee be maŋ na faati la mansa, duŋ bee be n danku la ate mansoo la. Kullu nafsin zaikatul mawt. Lima, moo-wo-moo niŋ i maŋ ɲiŋ loŋ ko niilamaa wo niilamaa. Niilamaa de. A maŋ wara ɲininkaa ma duŋ, a bee be danku la mansoo meŋ ma duŋ, a be a bee konti bo la. Zalika fadlullahi yu'tihi man yasha, wallahu zul fadlil azim. Adama Barrow, Adama kodoo kana i neenee. Adama, biriŋ ite bo bambanta jaŋ, i ye i diŋolu le sika, i ye i samba tubaabuduu, i ye ntolu meŋ ye i maakoyi, i ye n fili jee. N na moolu be faa la jaŋ, sila maŋ soto, jii maŋ soto. Kunuŋ ŋa Birikaama taama le, janniŋ n bi taa dulaa to, ŋa mitiŋo soto dulaa to. Janniŋ n bi taa jee, ŋa Birikaama taama kunuŋ, Ala le n ke jee taamalaa ti. Bari Adama, i maŋ n maakoyi. Aduŋ i keta n ye janfantuŋo le ti. Adama, i keta Gambiya janfantuŋo ti. Lansonko Njai le ka a fo. N na n faŋ ye n kudee, i ye waa n ye. Duŋ be siiriŋ, i be n tara la alikiyaama. Gambiya diŋolu meŋ faata i ye, i be laakira, i maŋ i diŋolu miira, i maŋ i mamariŋolu miira saani i la saatewo. I maŋ Solo Sandeng miira. I maŋ Solo Kuruma miira. I maŋ Ibrahima Janko Sise miira. I maŋ Lammaroo miira. I maŋ Sinkulu Ɲaasi miira. I maŋ Fa Keba Koli miira. I maŋ Laminin Dambuŋ Diba miira. I maŋ Solo Kuruma miira. I maŋ Ibrahima Janko Sise miira. I maŋ Femi Peters miira. Ite Adama Barrow, wolu bee faata i la kuwolu la. Solo Kuruma, Solo Sandeng, Ibrahima Janko Sise, Lammaroo, Kee Butee Jafune, Sajo Kunjaŋ Sane, jee, Mafono, i ye i ɲaabo Laminin Dambuŋ Diba kaŋ. I maŋ a la kuwo miira. I maŋ n na moolu la kuwo miira. I maŋ Sinkulu Ɲaasi miira. Wolu bee faata, ite le naata wo harijewo soto. I ye i daa bo i la kuwo to. I ka a fo i ko wo nte feŋ ti. UDP nte feŋ ti. Ite le ka loo duniyaa teema. I ko UDP nte feŋ ti. Alamaa Ala ye n sawoo loo ma. N fele Birikaama jaŋ, naa n nooma. I la moo faalaalu kiliŋ ye naa n nooma. Nte wo te malu la de. Hani i ye nte muta, i ye n faa, n maŋ malu. Hani i ye tilimbaliyaa meŋ ke, a diyaata i ye ɲaameŋ, n ko ite le mansakewo ti. A ke n na. Allahu akbar. Mansoo Ala, sabbit kulubana, Ala le maa miŋ ma kawlu la ilaha. Bari Adama, i si a loŋ ko Lansonko Njai meŋ ye a loŋ ko a ka suutoo taama i ye, a ka tiloo taama i ye, hani n bii a ɲaa nana mee je, because I don't want to see you. I don't want to see you. I don't want you help me anything. I don't need to see you. I don't want any help from you. Ala le ka nte maakoyi. Meneŋ-meneŋo niŋ joloo la kumoo le mu. Joloo niŋ meneŋ-meneŋo. Joloo, meneŋ-meneŋo be wula baakataŋ kono. Wula baakataŋ kono, meneŋ-meneŋo, a be wula baakataŋo le kono. Hani feŋ buka je jee. Joloo niŋ boroo tambita, a je duuma, a siita, a ko a ye ite ka taa miŋ? A ko a ye n bi taa n na haajoo la. A ko a ye ite ka baluu jaŋ ɲaadii? A ko a ye fo dii ite duŋ ka baluu jaŋ ɲaadii le? Joloo ko meneŋ-meneŋo ye, ite ka baluu jaŋ ɲaadii? Meneŋ-meneŋo ko a ye, Ala le ka nte balundi. A ko a ye ite ka baluu ɲaadii? A ko a ye Ala le ka nte balundi. A ko a ye ko Ala ka nte balundi. A ko ite balundi ɲaadii? A ko a ye n ka ite le ɲininkaa. Joloo ko a ye, nte ka n baluu, meŋ niŋ buloo be deteriŋ. Jee, meneŋ-meneŋo ko a ye ka i baluu wo la? A ko a ye haa. A ko a ye nte fanaŋ ka n baluu bulu detentoolu la furewo. Meŋ niŋ buloo be deteriŋ i la furewo. I be woto keebaariŋo niŋ dunoo. Joloolu be a nooma fiu faw faw. Joloo tiita naŋ wiu, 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 wiu. Siibu Saaraŋo be jee la bulu. Keebaariŋo bula a dunta a kuŋo niŋ a la fuɲinkoo teema. A ye a ke taa, a ke taa ko pat. A ye a fadaa busandi to. Ate be laariŋ woto de, meneŋ-meneŋo be taama, ate be kuma kii, wo la ɲiŋ moo si dankeneyaa Ala la mansayaa la. Moo wo moo maŋ dankeneyaa Ala la mansayaa la, i be kasaara la. Kii, a futa meneŋ-meneŋo ma. Meneŋ-meneŋo futata a ma, a tara laariŋ, a ko yoo, a ko yaa bii ŋa kontoŋ soto. A ko a ye ite yamfa la n ɲe baŋ? A ko a ye hani. A ko a ye niŋ n ye ite tu jee, batu n ye ite domo, niŋ ŋa doo koto jee, n si konkoo si, n si wo tu jee.